Jambo asante asabak raher magnano mbola tsara atsika jiaby mirary fahasalamagna ho atsika jiaby mandia herignandro vaovao atsika engany mba hitondra fahasalamagna fahasoavagna ary ny hatsaragna amitsika jiaby. Herignandro vaovao za fa nitolona tsy vaovao, nitolona tsy maintsy atao fa zao izy misy raha maromaro koragnisiko eto résumé fampitsarovagna mba afatsika magnova ny raha tokony hovagna amy raha tsy manjary ataon'ity fitondragna jikolo tsy mamango ty. Ino ny raha tiako volagniny? Ny raha tiako volagniny matetiky za eto mivolagna hoe tsy hoe zahay manapagnahy na tragnon-jery, tsy hoe zahay mahay raha ka agnabadony tsy mahay. Fa izy ty raha tsika mahita tsy olo araiky, tsy fitondragna araiky ny tia hagnano ho tompony Madagasikara io. Atsika jiaby tompony 33 millions population tompony Madagasikara fa tsy olo araiky magnano izy rôly. Ataoko hoe le résumé mba hidiratsika amin'ny tantara magnaraka. Atsika maefa Madagasikara 1947 niady ary de tegna niady noho ny fitiavandreo tanindrazana. Maro ny naty, maro ny namoy ny aigninazy, tsy ny tsaiky, tsy ny olobe, tsy ny ray aman-dreny, tsy ny sojabe, tsy magnangy, tsy lehilahy. 958 1900 nandeha nikorontagna ny mpianatra malagasy tagny ivelany indrindra taty Europa tamy France, nandiniky sy namakafaka ny frantsay zay nanjanaka atsika hoe aloha miagnaroa raha tadiavindreo. Atsika koa nahazo fahaleovantegna atsika zay nambara ningiahy De Gaulle ampabe maso hoe fa 1960 nahazo tsika ny fahaleovantegna. Nangala fahaleovantegna tsika fa to nisy raha tsy nety. Raha tsy nety io tsy voamboatra tsika, tsy voaro tsika, tsy voavadiky tsika. Ino le raha tsy mety? Izy koa atao konty ny hoe révolte na hoe ny fitakigna nataotsika après 60 jusqu'à niany atsika mbola mitaky, ataoko hoe commanda araiky ny président république, mavita mandat araiky ny président république, ny révolte nataotsika après 60 jusqu'à niany 2025. Fa zao izy tsisy raha niova, tsisy raha niova fa tio fony tio. Tiako aviagna zegny atsika amy révolte fa le costume tio igny mbola igny koa costume avy eo. Atsika amy révolte le toetsaignin'olona dozotsika igny mbola igny koa toetsaignin'olo araiky avy eo. Na ino za vola hoe après 1960 nandeha mandat raiky manokagna ny fanaovantsika révolution, ny révoltentsika hoe maty vazaha misolo vazaha.
azavaiko le raha azafady izy koa tsika mizaha après 1960 volanko mandaa raiky ny fitondragna raiky nagnanovatsika révolution ny révolté-tsika tsisy raha niova contraire alatsika niala lalagna foiky aie place misy atsika zao atsika fa tsy agnatin'ny barème-ny pays mba io na hoe pays mba mety ivolagnana hoe misimisy nefa natsika pays riche indra tsy anagnatsika tsika jiaby tsy podiana hoe kontenareo le mandavolagniko hoe mira mandany président raiky ny révolution nataotsika rango zay jusqu'à niany ny amare mbola tsy haiko ny amare mahery nagnano atsika 72 nagnakory ny afarany nagnano atsika 82 taminay tambariobe révolte zay nagnano atsika 91 nagnano atsika 2002 nagnano atsika 2009 tanareo zegny fa 5 edy donc compteko hoe 5 ans mandany olo araiky mitondra Madagasikara révolte nataotsika tsisy raha miova midriky 6e nazy atsika zo io mirévolte tsisy raha miova nino ny tiako aviagna ny tiako aviagna ozy aminareo changement de système io atsika na i révolte 10 millions 10 milliards fois koa le système maha Madagasikara io tsisy loatsika atsika tourbillon karaha misoma monopoly retour à la case de départ retour à la case de départ io fo atsika retour à la case de départ parce que toujours les mêmes systèmes zegny avianeny volagna hoe zay teto nitaky voalohany zay teto surtout zay ndraiky zandry la Joakim oui apitra état fédéral tam voalohany maromaro taminareo contre hoe zegny tsy mety amitsika Madagasikara ni insiste fo zay nandesinay fagnazavana nandesinay hoe karakory aviany zay mitaky le état fédéral nefa natsika pays riche or que tam 1973 raha manatsoany teo no tsy nagneky impitrany io agnatin'ny fitondragna misy Madagasikara ny hoe état fédéral agny raha zegny navolampokako teto article io donc zegny tsy niany no moaly iro zegny mivola fa maheraha maly io Madagasikara tsy tiagnano io état fédéral io fôtiny tsisy ihinanandro tsisy azahoandreo peso sampidindreo agnatin'ny posindreo koa izy mamanjanako koa izy raha vady donc ny raha misy zahava raha jiaby nandalo teo 10 taogno nivolaniko regny ary raha io presque tous les 5 et 10 ans atsika dans la merde
atsika jouer ndreto mivolagna faharoa politiciens, ils sont pas des politiciens, ils sont des égoïstes, ils sont des malfaiteurs, ils sont de mafia. Fatsika vahoaka badoendreo amy raha tsisy dikany. Aminaka ataoko hoe tsisy dikany. Fotony io fizaragna raha io fagnamemezagna raha io tsy niantso nomaly tsy vakomoaly. Farango zay nisy. Taetsika. Atsika boka samy mamaly. Taetsika. Azo fitondragna teto tsy nizara raha. Fa ty fitondragna reky ty pira keny jiaby. Ny mangalataka tsy hoe tsy eny, ny agnano continuité de l'état tsy hoe tsy eny, fa ro tsy agnano parce que ro mila angoro-karena. Zegny ne kabary misy io. Ary zegny aviene mivolagna oui, il faut tsika me change le système. Avitatsika mitondra mampandroso Madagasikara. Mavandy azakadalen'olo atsika hoe izy ane président io. Izy président io fa firma président navy teo zay. Firy tsy rano nisy ny atao eteteza mita sy ny forongolo raha manatsona meny raha tsy mandrava fa telo zegny edy navy ratsiraka. Non, talohan'ny raha tsy mandrava ndraiky raha manantsoa après tsy rano nisy Jules Andriamahazo. Navy raha manantsoa nidriky raha tsy mandrava efatra zay. Navy ratsiraka dimy zay. Nadozotsika ratsiraka nampidiritsika dadazafy firy zay tsota. Nadozotsika dadazafy nampozotsika ratsiraka. Nadozotsika ratsiraka napetraka atsika Ravalomanana fito zay. Navy amizay azovy Rajoelina. Donc eritrereta en 65 ans imbaly aloha ataoko hoe imbaly nandalovan'ny président république atsika amy 4e république anagnatsika. Ba imaginenareo baka zegny. Imaginenareo raha zegny hoe 65 ans 4e république atsika imbalo nandalovan'ny président de la république mampampetraka famontaniana. Or agnatin'ny mbalo président république nisy teo atsika mirevolte maty vazaha misolo vazaha maty vazaha misolo vazaha niofo igny le volaniko hoe misoma monopoly Madagascar. Retour à la case de départ, retour à la case de départ. Iofo ino tourbillon ino amizay raha misy nambarako anareo teo hoe il faut changer les systèmes. 5 ans même cadence, même rythme, rien n'a avancé, rien n'a changé. Non, stop zala, stop. Matoa tsika tsy miavance fa mirecule apitra le état fédéral. Ino le état fédéral? Matetiky nazavainy telo. Ny état fédéral ane tsy mitariky hoe tsy fifankazahoany faritry enina na région 3 tsy haiko 4 io, mais contraire mampatsara atsika Madagasikara ny état fédéral. Zava Comore akory atsika andria zava Comore talohany république islamique des Comores
fa tafara ro nagnano état fédéral république fédérale islamique de Comores za ro zao losaia zaha Comores zao losaia nefa Comores taloha magnano bazary amitsika eto mianatra amitsika taty Comores tsy mihina taloha koa tsy baka Madagasikara fa ro nagnano eritreretra firy fois nisy coup d'état ta Comores coup d'état roboko nagnova rafitry ro nagnova le système ai amizay ro zio aia Comores io atsika ndraiky nanjary lomemindreo agny zava Maurice aboko alevanareo ono raha volaniko anao comme ça dans le monde entier pays anglophone tsy hitanao magnarakara ataotsika ty mba ambaraza azofy pays anglophone magnara ataotsika io akoatra ny tany Afrique du Sud normal parce que tany ny apartheid fa Mandela tsy nampiasa fitaovagna mahery vaika na arme lourde izy fa vahoaka anazy fo nilaveny cerveau non tsy mila mipody afara atsika zegny hoe atsika sesy ny gadrin 27 ans prison Mandela izy niboaka tao aia place nisy Afrique du Sud les seuls pays anglophones niady ary niady mafy Afrique du Sud fa les autres pays anglophones non fa no ndray comme ça côté francophone oh laisse tomber zava amizay différence ny pays anglophone ndraiky francophone ino nahavy après guerre civile des années ta Rwanda Paul Kagame koa navy teo nivoany système jusqu'en constitutionnel ta Rwanda nivoany en anglais fotony hita tsapany fa izy koa ro hipetraka amile francophone fo ro tsy avance nivadiky Rwanda nangakory Rwanda zio petit Singapour ny Afrique zahava Burkina Faso système tsaiky andeha ataony Thomas Sankara namonoandreo izy tamy pouvoir izy ataony Ibrahim Traoré zio donc izy nahita fa hoe à l'époque ny Thomas Sankara igny koa nipetraka nitoy fa lavitry tany nisy Burkina Faso fa lavitry fa zio zahava même pas firan Ibrahim Traoré navyo parce que nampidiriny tagnaty lohany tagnatiny jeriny le raha tsapany hoe nataony Thomas Sankara nitohizany zio io tafiboaka ro Gabon la même chose mais pourquoi atsika parce que les égoïstes io mentalité tsy manjary anagnatsika malagasy égoïste tia tegna donc pidianako a Madagasikara ny raha misy atsika tsara mifidy ny ampandroso atsika fa tsika mifidy olo zegny problème tsika Madagasikara anika atsika vahoaka ataon'olo karaha éponge oui mon frère ça va atsika vahoaka amizay
ataon'olo karaha éponge. Madagasikara tsy mifidy lalàgna, tsy mifidy fampandrosoagna, fa atsika mifidy olo. C'est ça le problème, c'est ça qu'il faut changer le système. On vote pas ou atsika tsy mila mifidy olo. Izy volako aminareo zegny, impiry mifidy olo atsika, ninona niova? Maty vazaha solo vazaha. Départ, retour à la case de départ, Monopoly, tourne 5 ans, date jiaby nivolaniko teo, 72, 82, 91, 2000, 2002, non, 72, 82, 91, 2002, 2009. Mandat araiky ny président république kony zegny. Aia nefa atsika zio? Iofo. Départ, retour à la case de départ. Départ, retourne à la case de départ. Que ça. Fotony ino? Atsika mifidy olo. Fa atsika tsy mifidy raha ampandroso atsika. Maintenant, beau gosse, président, jeune, président. Non! Io ndre jeune, ndre goekantitra, ndre mena gigo. Président petraka atsika io. Fa izy koa izy navy eo izy mono atsika fo. Parce que izy napetraka atsika io boka, izy navy eo amizay magnanino? Saja nahazo vato. Izy tsy ala io boka. Izy raha ataony Rajoelina. Aleondreo lavitra zegny mahita vahoaka mijaly, vahoaka maty. Que magnano orifin-dranam-podike tsy folaka ke milevitry miala. Non. Parce que le rythme, le système tsy miova. Tant que io système io tsy ovatsika ravitra io, atsika mitorona rofo. Atsika mitorona rofo. Parce que ces gens-là, ils sont pas des politiciens. Enfin, ils sont des malfaiteurs. Ils sont des mafias. Abadoendreo amizay atsika. Za zao masaky mivolagna, tsarovana volagna anakany any. Saky tsika zao marefaka mare agny. Fentong zanaka Rajoelina io. Ilatsika kadindabitsika Madagasikara. Mbola saky tsika mifidy zanaka Rajoelina mipody io. Atsika iza edy. Un jour viendra raha zegny. Or fahitatsika fa namono atsika zegny agnarana Rajoelina zegny. Nandroboka atsika zegny agnarana Rajoelina zegny. Donc raha tiako ambara, atsika koa ty azo résultat tsara, i avance tsara. Tato zany agnambaranareo. Mivoleza atsika ndraiky ro mena gigo ro dinosaure mivolagna ro politique tsy politique ro. Iala fa ro io ny tegna mamono atsika. On va construire un nouvel système. Atsika jeune nianatra na era itakigna raha zegny. Tiako, zoky be koa diso, ambaranareo za ampidiana aminaka. Fa tsika départ retour à la case de départ, Monopoly. Alefa ono ro date année jiaby mivolaniko 72, 82, 2002, tout ça jiaby regny baka. Aia tsika? La queue. Atsika manjary mosquito mirehitry mandeha fara. Karakôry ataony mosquito mirehitry mandeha fara? Izy koa fa aby amin'ny support nany igny izy raha avao. Atsika zao le navy amy la fin mosquito igny. Fa tsisy eky atsika zao tsisy. La veine. Madagasikara fa la veine, Sandra. Atsika kazakadaly andro.
opposition, oh, mouvement, oh, conseiller, conseillère, tiako, député, sénateur, non. Azaka talendreo amizay igny. Ireo mitady avantagendreo. Alevanareo ono tsaroako tamin'ny fotoagn'andro ny ratsiraka nitondra PSONA. Nisy natao hoe CCR. Bureau-ndreo jiaby io amboida io amin'ny fasin'ny teniste io. Bureau-ny CCR jiaby presque teo. Par province nisy CCR. Ino raha nisy? Ro CCR reo tsisy 4-4. Ireo koa ndeha amin'ny province misy roa de maire de la peau de fesindreo. Na ro mandeha tomobile karaha olo jiaby mandeha taxi, brousse, na ro magnefa ny volandreo mangala avion mandeha amin'ny tany misy ro. Fa zio ty les députés posé boka question, ino asandreo député ro amin'ny tany misy anareo agny? Amparazabaka, ino raha ataondreo député ro amin'ny tany misy anareo agny? Après 2 mois de session ataondreo. Agnatin'ny taogno araiky reo ndreo mivory. Ça veut dire 4 mois. Première session 2 mois, deuxième session 2 mois. Bon de caisse-ndreo milatsaka ao. Karakory ataontsika avance. Nefa reo ifenao lafo. Otrino karamandreo 30 millions. 4 mois fa reo mivory. Ary reo mpagnano lalàna mba mbaraza koa amindreo azovy amindreo député 163 reo mba magnara-dalàna. Mba mbaraza, za tsy mahita e. Amin'ny ambarobe baka laisse tomber, zay tsisy député. Titre foana agnaneo hoe zay misy député fa zay tsisy député. Aminaka zay ambarobe zay tsisy député fa zay misy députain. Azonareo? Donc, le seul moyen, système io, les constitutions mihitsy, rafitry mila ovagna complètement. Zava boka ratsiraka anavy teo 75. Ino raha nataony? Na référendum izy. Iny satria nivoany rafitry après colonisation. Batinenareo edy 75 nivoany rafitry après la colonisation. Atsika tsy la queue, wala tsika tsy en tête, fa tsika tao au milieu. Koa tamin'ny pays africain zahavagna. Ary azovy tsy nieky zao tontolo zao tamin'ny ratsiraka tamin'ny andra zay. Na Nations Unies, na Union africain, na Européen, na États-Unis, na Chinois, Asiatique, na Australien. Azovy tsy nieky izy. Parce que les systèmes nialany les colonisations izy napidriky référendum 75. Eny satria mbola igny référendum farany nataotsika tamin'ny 75. Atsika misy référendum nataotsika. Mifidy olo manolo olo magnapetraka olo, mifidy olo manolo olo magnapetraka olo. Zegny ny raha nataotsika. Ary zegny ny révolte nataotsika rango zay. Jusqu'à niana mare donc kiama. Comment nareo anditaky raha ho isy fagnovagna nefa io karaha no mitsabo kakazo ani. Na hoe karaha no andeha napoka kakazo aloha ataoko hoe anao napoka kakazo. Tant que raha signinany igny tsy fiahinao, adosinao, io tsy maintsy maniry io fo io.
maniry io fa anao fo kajo manetika anao kajo manapaka fa izy maniry fo parce que racine-nany mbola mamahana amy tany azonareo koraha any ka sarotry fagnadosoana vo mora latsaka antroko zegny sarotry fagnapoahana sady nahazo vato mamahana izy koa izy avy eo parce que ce sont pas des politiciens tognona aminakahy zao politicien vrai politicien Madagascar tsisy que de mafia malfaiteur mafieuse c'est tout reo jiaby corrompu aia en tsisy corruption à Madagascar ndre l'école mpanjakagna zao nanjary corruption maefa vola école mpanjakagna eky est-ce que nareo ndraiky naregny ministre ny fampianarana ny volagna est-ce que nareo naregny drem ny volagna est-ce que nareo naregny Cisco ny volagna non parce que pesos 50 zarazara samby hinanagna hanjakagna zegny ane misy amitsika Madagasikara tsy adalany la France 1968 mois de mai ro nagna révolution farany ela ro niady raha io tsy 3 andra tsy 4 andra tsy 9 andra wala tsy fanjava raiky fa koa 1968 niadivany la France révolution mois de mai do zava tantara nagnova raha maro ta la France révolution 68 la France helihely tsika mais pourquoi tsika tsy mety tonga saigny fa hoe miala tsy le miala ny solution atsika gnadoso izy fa tsika mila magnova rafitra le système fa tsika zao nde gnadoso izy azao ma rasinindro ne Ravatomanga tant que atsika koa tsy volagna Ravatomanga miala Rajoelina miala sy ny forongony fa Ravatomanga mbola eo départ retour à la case de départ za baka izy ndivolagna izy ino ma ndivolagnany ino ra ndivolaigny Ravatomanga zao aminareo neny parce que atsika hitany con on est des couillons izy ndivolagna ry andeha havandy Ravatomanga ni piasa maboty tamin'ny Toyota Raseta tao piasa maboty ny Raseta tamin'ny Toyota tao Ravatomanga détournement nataondreo tamin'ny Raseta tao ro niala ro nanangonao sodiaty heny raha zay fa izy kaza fa matra ary zeny mampivolagna za hoe anareo gazety tapenandreo vava anareo mpagnano gazety atsika niany boka izy za ko misy mpagnano gazety masaky mivolagna raha zay amy Ravatomanga niany asasainareo za départ ny Ravatomanga tamy Toyota Raseta to maboty ny asa to izo izy niala bako izy nanangana sodiaty fo nangalarondreo to nananganandreo sodiaty ino amizay raha misy normal niany atsika ndihizany Ravatomanga tapondoa Madagasikara malagasy 30 millions jiaby mifody vava c'est lui qui est con mais nous on est des connards parce que ankadaleny amy pesos ataondreo hevitra atsika vahany mafy vahany tigaka vahany maiziky zareny pesos ely mahazo pesos ely mais non il faut réveiller ro roe mila miala
fa ro io koa tsy adosonareo. Anareo tony Ravatomanga mihina tsy vinany. Lombolombo ny raha ataony Rajoelina raha andeha ataony Ravatomanga anareo. Zavanareo raha volaniny Zokibe zegny. Pira ke raha ataony Rajoelina io, raha ataony Ravatomanga anareo. Fotony neny, raha signiny Rajoelina ne Ravatomanga. Pourquoi anareo andeha tandregny Ravatomanga? Za personnellement, za tsy raha andeha tandregny azako izy. Parce que raha nataony amy tanànany Ambaribe, ozoko aligny matsagna izy. Koa raha ataony Ambaribe. Tsy za tsy tera manjary, fa raha ataony trop. Raha jiaby hitanareo raha vegna gauche, raha vegna droite à Madagascar, racine grand racine io, Ravatomanga. I tsy mianky amy falafa, i tsy mianky amin'ny mevagnaty, fa izy mianky amy teza boaron. Oui. Je vais te demander, tu n'utilises plus de lingettes, hein? Non? Parce qu'il a trouvé plein de lingettes dans la fosse. Ah, peut-être celle qui était avant. Ouais, Les enfants avant. Ouais, non, j'utilise plus. non, plus du tout, hein, parce que comment ça passe pas. Oui. Hein? Ok, merci. Excusez-moi, j'ai fait de voisine à côté. Donc, ça revient la même chose. Il y a la Rajoelina nareo hiditra amy Ravatomanga. Miala ankatso andeha Ambodepo. Miala Tampiketsa. Ijozaia. Matsinjo. Mandiniatsika. Mandiniatsika volanko. Atsika zao ndeha vandesiny arivainy. Tsako 21h, tsako quelle heure, andivolagna izy. Mpagnano gazety jiaby reo fa voavidy vola. Ty question, pas plus que ça. Zahafa raha nahazo laolo igny baka foagna tsisy jery igny. Patrick Rajoelina. Any Europe aty izy mitety radio télévision jiaby. Zahafa mpagnano gazety roa aty regny. Nagnontany izy. Tsy mifapababa izy mamaly. Mamaly amin'ny akory atao. Fa réponse nany zéro. Za tsy haiko ma-conseiller diplomatique izy. De Madagascar tsy hainy tantarany. Histoire nandalo Madagascar tsy hainy Rajoelina Patrick ambaranareo izy. Déjà ary conseiller diplomatique ny Rajoelina. Ben oui, bady samy bady ke. Nagnino izy nagnontaniany mpagnano gazety, azovy le pays tsy saky ny tognony. Nagnino Rajoelina vola misy pays ambady, nagnino tsy tognonireo le pays. Izy koa reo olo franc, tognona le pays baka azovy. Io tsisy pays ambadiky zegny. Fa i Ravatomanga mampitsinjaka nareo marionnette. Nareo jiaby foary. Izy nananga Sodiaty. Ni raha misy amindreo député 163 ao. 4x4 ny Toyota Sodiaty. Angalany vola fanjakagna atsika io. Les députés amiany 4x4. Reo député reo amizay magnefa écolazy koa ambadiky plus. Vidiny 4x4 ifeny fanjakagna amin'ny Ravatomanga. Imaginez nareo amizay 163 députés, mazo 4x4 tous les 5 ans. Mbambaraza, ino asan'ny 4x4 amy député ny tany misy atsika iny. Mba pitrafa agnotaniagna amitsika iny amin'ny préfecture misy atsika iny, commune misy atsika iny. Mba firy aminareo vahoaka mampiasa 4x4 ny député iny. Nefa nanareo vahoaka ny topiny magnefa ziny. Plaisir. Vadindreo, zanakandreo, magnatriky l'école, mandeha bazary, mandeha la plage week-end, férié, vacances, mandeha vacances ndraiky tomobily mba oaka.
Donc atsika départ retour à la case de départ 5 ans après député vaovao député zegny hoe amiagna karakô miako angala katakata anao zala mangala boko fanjakagna facture alefa amy fanjakagna milliard amizay bokabaka normal izy mamatra les députés zegny misy à Madagascar fa tsika tsisy député izy poseko question aminareo zegny valebaka za ino asan'ny katikaty ilany député anareo ndraiky nahita député baka atsimo na baka Toliara na baka Diego na baka ia na baka Mbariobeka andeha agnatin'ny session de Tananarivo izy ka andeha katikatinazy tembo nefa ny katikaty nalena amin'ny agnarany vahoaka anazy izy mangala avio izy mandeha avio katikaty nazony tamy 10 ans losy ambelany Tananarivo izy mangala avion baka antany misy izy avy Tananarivo katikaty araiky ampiasaina Tananarivo katikaty araiky izy katikaty de salon amy tany misy izy ay eritreretinareo amizay les mêmes toujours les systèmes tsy miova il faut changer tsika système io fa io no mamango atsika c'est pas que hoe za contre agnadoso Rajoely non za mihitsy agnisan'olo tsy tia Rajoely mbola zany miantra Tananarivo za fa nahezy za tsary nitia Rajoely na eko loatra maboto rango fahagola zisaky izy ary mbola maboto il faut changer les systèmes mila ovagna anao tabaky mahita ry député sasa katikaty mpanjakagna katikaty ny ino vahoaka agny fanao valeur igny madame lo mitondra izy parce que katikaty ny député io tsy katikaty ny député io tsy volan'ny député volatsika vahoaka io agny fagnara vatomanga izy mivatra anazy matanjaka nataony Ravatomanga tous les moyens nagnapitehany sy raseta Toyota izy nagnano Toyota ry marcheny raseta mandafy Toyota amin'ny parlementaire potehiny Ravatomanga naleny le système izy mandafy amin'ny parlementaire normal izy matanjaka atsika amizay tsy jery atsika on est des cons on est des imbéciles je suis désolé atsika tsisy jery zahay mivola on change le système magnadoso Ravatomanga atsika en même temps magnadoso Rajoely sy ny forongony anao koa manapaka kakazo tant que les grands racines karaha iny tsy vatra anazy matanjaka igny adosonao fa hoe alohany agnabo eto fo bosy bakao miboaka koa hafa koa zegny problème misy amitsika Madagascar azonareo zegny problème misy amitsika à Madagascar on change pas le système mais on garde toujours les mêmes rites zegny naviako mivola aminareo teto anareo mitokiky iran'ny lagafo fa iran'ny lagafo igny ane izy raha ataotsika io il est beau le lavabo tandrignasanareo raha volagny lagafo agnatiny c'est tout à fait ça ce qu'on fait à Madagascar on est beau mais on est con on est riche mais on est malade zava tary exemple maro ameko anareo avy anareo misy jery azovy étranger touriste tsy nagniry terrain golf tamitsika Tambaribe nagnakory izy io tsisy haitry jusqu'à Tapondoa or tary tsara raha ino naleny Ravatomanga napetrako les polices gendarme amby io koa mangata raha agnatin'ny trano io raha zay misy amin'io terrain golf Ambaribe
olo jiaby nanangana tragno tongotongo ro namory vola nivangatany nivanga zegny hoe non Caterpillar rifoagna tsisy jery reto OMC sy ny forongo reto tambeziny Ravatomanga vola roso vahoaka ny fidenao rofinao tanindro rofinao tragnondro anao boko ndi volagna niany fa zany misy efajato mahery mipiasa karameko za tous les 2 ans mananga quelle société tous les 2 ans anao mandrava fanagnabahoaka Ravatomanga ni putenao raseta anao boko vola hoe tous les 2 ans anao manangana société mapiasa vahoaka magnandevo vahoaka zegny raha ataony Ravatomanga fa tsy mapiasa vahoaka matériel ny Ravatomanga atsika normal atsika tsinjahina tapon-doha ino raha misy zo amizay zavanareo fietsiky ny Rajoelina zavanareo fietsiky ny Ravatomanga bouton gauche bouton droite raha ataony Ravatomanga Rajoelina amizay mikapokapo parce que marionnette gauche droite or izy koa zay tsy mivolagna zay tragnodjery na lapany fagnahy or Rajoelina izy koa izy vrai tiany tandregny vahoaka izy koa izy vrai tiany tandregny tanora tsy nafaka raha io ro jeune ZNZ na ro jeune cura Madagasikara fa izy nitamisy pesosy Ravatomanga tsy mijery lalagna ils sont fous de la loi parce que c'est lui qui fait la loi izy magnano la loi anazy mba zavanareo baka noir sur blanc sur papier A4 amy journal officiel ou journal mpanjakana sakatia tsy azo atao ninino magnino Rajoelina tsy masaky mivola touche pas sakatia fa roe la sambo magnano araiky nagnano sy irantsa araiky mila mangala sakatia mais attends anareo mety azegny normal magnontania vatategna atsika jiaby raha tsiraka ndray izy nisy raha nataony tsy nety fa izy tsara name vahoaka atsika ta fitondrany ratsiraka atsika libre isak'olo magnano azo vilo tsy nagnano business tamy fitondrany ratsiraka mbara zabaka azo vilo tsy nagnano affaire tamy fitondrany fa ratsiraka tsara nagniagna oke na gada olo na nagnano arrestation na namorogno dossier non mavandy ke an'olo iagniny ratsiraka tamin'izy teo zegny magnano affaire maloto karaha hoe affaire ny Jamala karaha hoe affaire ny cocaïne fa zo io affaire ny cocaïne ambaribe aia suitiny saky ny Rajoelina mikoragna zegny tsy saky ny Rajoelina parce que patron Ravatomanga saky ny justice andeha dossier ny cocaïne tambaribe na izy mahitoloha na izy en prison parce que Ravatomanga mangery anao Ravatomanga mamany anao Ravatomanga misongo anao Ravatomanga andeha eo matsika ty aody tsy masiny koa tsy anao tompiny mankamasiny izy zay raha mbariko anareo avoany be mangigny azao manapavoa be mangigny anareo parce que nareo mangigny tsy aodina ataony Ravatomanga ny Rajoelina mampangigny anareo fa nareo tompiny atsika tompiny mampamasina ody ataondreo c'est ça le problème de Madagascar andesiny mafiatsika fa tsy andesiny olo honnête mavandy la seule fitondragna hitako nampiadagna vahoaka mba io tamin'ny androny ratsiraka aboko io za tsy olo ntimo
za tsy olony Ravalomanana fa mba hitao koa mba torantorana fa tsy mitongilana tamin'ny Marc Ravalomanana nitondra atsika. Azovy jeune tsy niasa, atsika tsy nagnafitra menaka, atsika tsy nagnafitra fromage, atsika tsy nagnafitra yaourt, atsika tsy nagnafitra boisson aparan'ny lastar nisy tico boisson ary voa vidiny vahoaka amy rariny. Azovy tamitsika tsy nihina beurre fromage tamy Ravalomanana nitondra masake mavandy. Azovy amitsika jeune tsy niasa ary surtout kofa vacances karaha ataony en Europe en France misy le hoe job de vacances, asa rehefa vacances. Tico tsara tsy nangala tanora miasa kofa vacances fa zio nindra misy tsisy mivary lava le tanora. Ndrenao misy magnontany tegna hoe aia tany rehetra zany rehetra volany 4 or 4 fa mandeha 25 000, 30 000, 50 000. Aia tany olo aby rehetra vola ro toujours play or ro tsy miasa business. Imaginer zandroko ry anabavy jeune business ny tsy carrière fa maladie. Azaveko aminareo anareo zio avy 55 ans na 60 ans ino mba retraite touchenareo? Apetrako baka fagnontaniana, ino retraite ny touchenareo? Tsisy, parce que anareo tsisy carrière de vie, anareo tsy niasa, tsisy participation hoe ty nifeko tamy CNAPS. Fa avy 60 ans 70 ans nareo andegna merde zanakanareo, andegna merde zafinareo. Normal amizay le tseky betibetiky tsy magnaja olo be fotony tsisy carrière. Faliny hoe azany any play amareza play afaka mareza play nefa io maro. Tsy dinitsika hoe za ty moa ho play jusqu'ombia, mba ino ma raha anao, mba ino ma raha atsika tsy mandiniky zegny fa hoe miala Rajoel. Non, atsika magnadosy Rajoel, je suis d'accord, fa adosoa Ravatomanga. Aza ndeha kadaleny Ravatomanga koa tsika niany ro journaliste reo fa voabaiko ny jiaby fa voapesaosy ty question ta ty vola vava manginy. C'est ça le problème de Madagascar. Le système change pas. On vote le costume, on vote les gens, mais on vote pas les développements pour avancer pour Madagascar. Zava, Rajoela déjà fa mavandy, maximum izy mavandy. Zava raha nivolagny Patrick Rajoela vandy koa igny. Parce que fa ampianary mivandy ro mandeha mitety télévision en Europe jiaby ty. Fa hita hoe ty balle réelle. Non, le mec dit non, c'est pas une balle réelle. Tu es con toi? Soi-disant, izy mivolagna fa ex-policier en France. Anao ex-policier tsy hainao magnavoka balle réelle ndraiky balle blanc. Ne prends pas les gens comme des cons, Patrick Rajoel. Un policier d'un coup izy nanjary conseiller diplomatique. Nde izy tamy ministère ny intérieur affaires étrangères tsisy raha pare. Mo diso lalagna atsika. Nde mivolagna tsy hainy. Azafady zala azakadalen'olo atsika
atsika zao koa nipody afara ambarako atsika jiaby za tsy volagna les jeunes pas uniquement les jeunes atsika vahoaka malagasy zao koa nipody afara nefa io kabaro zegny mitritry io mahazo aminakà ndray no avako amin'io parce que tsy jery atsika tsy me mararitsika niany fo nareo miandreo 50 000 100 000 200 000 laninareo niany zegny andeha io koa nareo baka io andeha io nareo baka io rone misy préparation pour l'avenir fa atsika madiniky ino préparation de l'avenir atsika nino nde atsika tsisy retraite atsika tsy miasa l'hôpital tsy voavangatsika ody docteur tsy voa efa zegny ato zany volagna Madagasikara fa tsisy olo matoy 20 ans 25 ans 40 ans maximum 50 ans no maregny jeune matiny natiny tension natiny zegny la fièvre fo nandesiny zegny izy reba mampalahelo tegna mampalahelo donc aza finatry fo nareo ivolagna hoe miala rajoely miala roe sy ny forongony tandrignesa raha volaniko ty za fa ela ny volagna aminareo Madagascar tsisy opposition de vrai mais ce sont des oppositions hypocrites des vraies oppositions mavandy tsisy à Madagascar le même rythme que ataondreo koa iny koa amarebaka mifidiana amindreo opposition ireo baka nareo mare ça revient la même chose que ataondry rajoela sy forongony sy ny ravatomanga ino aviandreo opposition io tsy masaky mivolagna ravatomanga parce que sponsorisé ny ravatomanga reo jiaby fa reo tsy masaky mivolagna azo avy amindreo masaky mivolagna ratsy matsary ataondry ravatomanga tsisy parce que za fa fomba karanazy zay mbaribe za va ranazy zay mbaribe o zo député nay nagnano propagande nagnatriky dossier indépendant tampoko regninao izy nampaningendreo Tananarivo menacendreo o anao miaraka aminay o anao miala tsy aiky nadosondreo izy tamizay io tragnopitrany Ajamanjara io amy parkage io masaky mavandy François Labanany koa tsisy raha zay Tananarivo izy ka indreo votery izy namadiky palito miaraka amindreo ravatomanga anareo zao volagna aliabodo orange akanjo skin orange fa cerveau peso samboriny ravatomanga anareo zao ivolagna Angelo préfet nay Ambaribe Rajoel non ravatomanga normal ravatomanga manjaka aminay Ambaribe tampenagna vava amizay vahoaka anareo vahoaka ne koa tsy tsanga za fa nivolagna teto tsarova volagna anakaty moro asondreo nareo jiaby Ambaribe io mbo avy aminareo raha zegny anareo koa fa tsy tsangagna zao moro asondreo nareo jiaby miala Ambaribe io andeha ianareo andeha konkogny tragno niavagna Andoharano Sambarano Ankarabe Agnivorano andeha ody Asambava Antignana agny zay ody Antignana andeha ody Atsimo agny région Sofia Androna zegny bakaigny nikorontagna jiaby andeha ody Tananarivo mais non il faut réveiller c'est le moment na ravatomanga io na rajojo io dégage jiaby ro fa ils sont de même moule za tsy malegny zandry sy teny nakambarako isan'andro magnino zandry sy teny tsy masaky mitsanga agnaty oliara
Zahava zany I valako. Ialako trigny aminao valy. Zahava valako afakandro. Aia izy io? Antananarivo. Ino raha ataonao Antananarivo agny? Anao le fidigna Majunga. Ino raha ataonao Antananarivo agny? Anao le fidigna Toliara. Azaka dalena le vahoaka. Za magnentina atsika jiaby. Combat continue. Tolona mitohy. Atsika tsy mipody afara. Fa manomboko zao change rythme. Miala Rajoela Ravatomanga sy ny forongony. Basta. Fa ikoa nareo agnadoso Rajoela fo. Izany iala. Matoa. Zay nambarako nareo teto fako moalbe. Izy tsy bady. Fa matoa izy mivolagna hoe ikeko, accepteko izy, mandana kalany. Fa za tsy aleto koa tsy vitako zay izy ny jiro. Tsy le jiro mitsy ndo ipitrany eo mandrakizay. Mandra-pivitany mandana azy 2028. Fa composition, préparation, andeha tondro jamdry Ravatomanga. Oka zava amitsika korana. Nagnino izy tsy nagnano raha nataony tamin'ny 2009. Hoe niany izy mivolagna hoe tsy amin'ny korontagna nangalagna fitondragna. Fa nino anao nangala fitondragna tamin'ny 2009 tamin'ny korontagna? Anotaninareo izy. Nino antony anao nangala fitondragna tamin'ny 2009 tamin'ny korontagna fa tsy nambelanao mandany araiky igny lany? Fa niany anao ndi volagna aminay mbola mandana ka lany parce que raha nataoko jiaby mila mipetraka. Excuse vibro aminao hoe tapaka neny subvention tsika baka Banque mondiale, ny FMI, Union européenne. Io na tapaka na tsy tapaka. Anao miala. Ravatomanga miala. Izy volagno teto. Zava Gabon. Gabon nisy trosa. Burkina Faso nisy trosa. Rwanda nisy trosa. Zava rozo. Madiodio trosandro. Fotonino. Après révolte natondro, après révolution natondro, io foagna automatique. Fa tsy anao ipetraka io ke les subventions tapaka tsy mipody. Non. Asaka dalegna vahoaka. Tsy ny fitapahan'ny subvention ny problème. Apitram Ravatomanga question zegny niany. Za miambiny baka. Tandignesanareo koa misy journaliste mikoragna amin'ny Ravatomanga niany masaky magnapetraka question zegny. 16 ans nareo teo Rajoela. 4 milliards et des milliards et des milliards subvention nazonareo. Ni raha nefa, ni raha nandroso, ni raha nazony vahoaka. Tsisy. Korosofana. Ny korosofana. Ary mbola ikorosofana. Paka. Atsika zao fa mipaka amy janty. Ho zay ambaribe hoe pectolatsaka. Zegny raha misy Madagascar. Il faut qu'on change le système. Il faut qu'on change le rythme. Il faut qu'on change les paroles. Telo rovo. Tsisy agnabony zegny. Miala Ravatomanga, Rajoela sy ny forongony, magnamboatra système vaovao tsika, horetany horendanitra tsika magnano référendum, fa tsy roa samby roa magnano référendum, magnano constitution amin'ny atiavandro izy parce que miaro ro izy io misy amizay. Normal ro tojo maboto jikôly tary nanjary colonel. Nde izy tsy magnaja. Vraiment tojo colonel. Mialatsiny aminao manafla. Fa anao tsy magnaja olobe nga. Tu es un abruti et des cons. Remandre miara-pagna. Andeha ataonao karaha igny. Avocat. Andeha ataonao karaha igny. Mpianatra. Andeha ataonao karaha igny. Colonel Asiby. Tu es couillon. Tojo. Fa ela zany agnambaranao zandry tojo. Mbo avy aminao raha ataonao io fa
lerana anao mina maogomanta tsaronanao ke katakata masaka malemy. Io vola andezarendreo maramila zandary polisy io vola maloto, vola ny cocaïne lafondriry raha Vatomanga sy ny forongony. Zifo que za manompo volana, il faut qu'on change le système. Miala ro jiaby miaraka amy raha Vatomanga, les bandes d'abrutis jiaby adositsika tapatsika amy fotony mihitsy le rasiny. Atsika vahoaka mavita mitsanga fa koa ro mena gigony volana ro opposition ohatry. Non, non, ils sont pas des oppositions, ils sont des abrutis. Réveillez-vous. Ny taxe zay nagnazava zay fédéral. Ry sasany tsy mety zegny. Pourquoi tsy mety? Na gny pays jiaby zao fa midriky amin'ny état fédéral. Mandroso. Mahina atsika magnano izy ka tsy mety. Capital c'est capital. Capital io tsy mety hovagna. Fa le fitondragna le rafitra hova apitra état fédéral. Mipetraky état fédéral. Ataova le constitution. Constitution mame ino? Budget provinciaux. Imaginez, alaiko ohatra amin'ny avaratra iny, tapany avaratra nosy. Zay ely, fa zay tsisy raha tokony hampamosary zay. Zay tsisy raha tokony hoe tsy azahoane rano. Zay tsisy raha tokony hoe tsy azahoane motro. Fotony ino raha tsisy amin'ny faritra avaratra. Zay misy reny rano aroe maventy, mavavy, ndraiky samby rano. Zay misy tegnan-drano maventy 800 hectares. Zay ty nandeha zara azy masone ty. Za teto ny volagna aminareo. Ndômo tania miala tsiny miala fondo miala satroko aminao tonton. Andre magnasigny député neta Bemazava Sambrano. Nandeha za Antseva io. Io Antseva io koa namboariny. Atsika avaratra igny 24/24 motra amitsika igny. Nataony étude raha zegny. Anontania andre magnasigny. Hena andre magnasigny raha zegny. Misy dossier zegny andre magnasigny fa tsy haiko na ia. Nagnanovagna étude io Antseva io. Andoharano io. An hectare. Mahandoharano ny Andoharano. Pourquoi tsy amboary? Fitiavan-tegna. Mahavavy autant. Azovy amitsika avaratra any tsisy kaskady. Mba tongona aminaka hoe sava ndraiky diana. Azovy amindreo commune ndraiky préfecture aby reo tsisy kaskady. Kaskady any evitatsika magnamboatra. Azahoatsika rano potable ndraiky électricité. Nazavaiko teto zay ary mbola nazavainy mon frère Fabre. Non? Potegny Lavany, potegny Sekreny, potegny Ilangilangy, potegny hôtellerie, potegny tourisme. Aboko nareo ndi vola aminay hoe tsy mila grève fa mandrobaka fiavian'ny tourisme. Azovy zao tourisme avy eo. Zay baka mahavy i Patrick Rajoel mitety télévision Europe andeha gn'adotegna fa maloto. Io ndray asianao Dejavel, asianao Clean, asianao Bolaine, Volaine tsy haiko nino fa maloto Patrick Rajoel fa anao pitra. Ny fialanareo io ny important.
Zava baka rojo niany. Seize ans royo nanga constitution ro 2010. Mbola iro fo mandehandeha constitution. Agnatin'ny lalagna nefa 72 heures ialan'ny gouvernement fa tokony misy gouvernement petra. Fa firy jour zay nagnaty déclaration nataony Rajoelina miala ny gouvernement tsay Christian. Firy jour atsika tsisy gouvernement teo. Nino antony? Magoy. Misy raha miodina. Ary ny après-midi tiako na fa nipetraka na tseniko fa ny après-midi agnapetraka premier ministre. Fa tsy agny eky raha tadiavin'ny vahoaka. Nde zovy olona nde petraka nareo eo, nde zovy. Mbo olona roa aby ro fa nde petraka nareo eo. Nagnasary ny kaiky syndicat, nagnasary ny kaiky tsako société civile, ataotsika Rajoelina disque faloaka zama. Fa nazatra zay ko raha jiaby volagninao niany ndraiky nomoaly amare koa. Fa tio niala. Anao miala. Anao zao nde gn'adotegna nde gn'ino. Non, on s'en fout. Tu casses, tu pars avec tes affaires, avec Ravatomanga. Ben oui. Ben oui, justement, mon frère. Justement, izy boka volaniko zay mon frère. Changement radical. Rafitry sinoa. Fa tsy olo. Atsika change costume. Atsika change olo. Or les rythmes toujours les mêmes. On change pas les paroles. On est toujours les mêmes rythmes. Il faut changer tout. Tout. Il faut arrêter. Anareo koa nde hagnano hoe miala Rajoelina fo. Fa anareo tsy crier Ravatomanga io. Tsy attaque Ravatomanga io, ah. Mba tsaroanareo volagna ny jiaby mivolagna eto raha zegny. Za baka ataondry. Non, za malegny anonona agnaragna fa za fa navonivolagna anao teto ngia. Michelin. Zay baka nahaizako zay ta France teto. Lohanany hely vatagna anany vonjy. Anao tsy menatra mivolagna raha volagninao io vonjy. Be tenao io vonjy. Irakiraky ny Ravatomanga ndraiky Rajoelina baka mahazo izy mivolagna. Ambarako nareo la vérité. Irakiraka ny Rajoelina ndraiky Ravatomanga izy hitanareo. Regny le olo mpitondra volamena mpitondra regny atsika boaka. Mba apitranareo baka question na ino tsy apetraka nareo question amy vonjy. Anontania izy. Izy koa izy lehilahy. Izy ino asanany? Mba anontania izy koa ino asanany? Azovy karamanany izy mitety monde entier. Parce que izy mandeha magnano business ny Ravatomanga ndraiky Rajoelina. Zay kazakadalenao vonjy. Jerinao hely karaha lohanao. Leston tsoroko ty. Oh, aza manimba aza magnasa. Anao mazovy Jesosy Kristy. Sanao mahomeky tsy asaegna. Asaegna koa fa magnamerde. Faly anao poitry. Tsy faly anao poitra. Vonjy volaniko zegny. Za koa nagnaboaka dossier-nao vonjy. Raha jiaby nataonao tamy vahoaka malagasy tamy France teto. Indrindra fa ta Limoges. Anao nipetraka teo anao niasa Cahors. Za zany ka Limoges. Donc, enao raha tiako volagniny. Aza tsokorigna za. Aza tsokorigna dossier. Fa anao ndray koa tsokoriky dossier. Aboakako. Ary volagniko. Échantillon. Donc, tania Jean-Max. Anontania Jean-Max. Taminy anao mbola député vonjy. Donc tania Jean-Max baka amina roa igny baka zay. Ino raha nivolagny zoky be taminao volagny. Koa tsy raha adignany Jean-Max. Koa dignany Jean-Max mipidiana aminakà anao vonjy. Apodiko aminao eto retany rendanitra hoe ino raha nivolagny tamy Jean-Max. Mbola izy président ny assemblée.
Mais justement. Ka justement baka frère. Izy boka volagno zay. Nikahigna syndicat taia voaloha. Nikahigna société civile taia voaloha. Nikahigna aradrazana taia voaloha. Nagnino rango zay Rajoel anao tsy nikaiky. Nagnino Rajoel anao tsy nitandregny. Ary magnino tsy atsangana anao rango zay. Ino landesiny Ray aman-dreny Macalfonse igny fampihavana pirenena. Nagnino tsy sakinao atsangana. Natsangana anao nefa ny ACJ or ACJ tsy sasany. Tsy hitako ino asany ACJ. Miala jiaby, organisme jiaby miala, Ravatomanga miala, Rajoel miala, mandrafitra vra vaovao système tsara. Atsika vahoaka ny tompiny fahefana, atsika vahoaka tompiny tanindrazana, atsika vahoaka ny heriny raha jiaby, anizany angady, anizany tany. Atsika daholo. Tsy adala Ray aman-drenitsika taloha igny hirahira igny. Ke zegny koragna ariavako aby. Mais voilà, c'est ça. Misy mijaly mandilitra anareo mpiasam-panjakana. Tokony anareo mpiasam-panjakana mitsangana isaka bureau. Tokony anareo mpampianatra mitsangana plus que reto mpianatra reto. Tokony atsika Ray aman-dreny mitsangana fa aza magneky afodindreo vava. Aide-toi, Dieu t'aidera. Fa tsy kakaza ataondreo zanak'apiziny. Arabarabeng. Non, attends, on est devenu quoi? Atsika misy tany mamokatra. Atsika maro manam-pahaizana. Fa tsy ro con io aby reo andena baribary zanakatsika mahera, atsika mahera. Technicien zay nino aviana en Europe na États-Unis feno malagasy miasa parce que mahera. Ary anagnany société vahiny confiance ny malagasy miasa velany. Na io chauffeur en camion, na io chauffeur en bus, na io chef de bureau, na io chef d'équipe, qui que ce soit, miasa en Europe, anao mety gasy, bien placé. Pourquoi tsika tsy mitsanga mangala tanindrazana tsika, mitantana tanindrazana tsika, fa zay tsisy lohany, zay tsisy ampitariky. Izy ty manareo kibo iteraka niany ke mila rasazana antsolo lohanareo baka mbotimbagna ao. Asa to karaha zay. Effort tsika jiaby mitambatra avy tatsika mandroso amy raha tsara. Rozy io fa verijerany ny Ravatomanga, ny Rajoel sy ny forongony zava fizaragna volaka. Non mais attends, mampalelo za anao Salim Mokhtary. Vraiment normal za mahiny koa ny volagna anao fa za personnellement za zanaka Majunga koa. Fa zaho mba manontany karaha la olo iny mba ino zaka nataonao? Mba nitsangananao niaro vahoaka ny Majunga Salim Mokhtary. Nina porte bagage ny EPP. Mba ino zaka nataonareo? Mba ino zaka niova Majunga?
zao tsisy zaka nampalahelo anakay Majunga patrimoine namboariny ray aman-dreny be nandeha potenareo ny fraction de seconde gymnase Majunga mampalahelo ny vitanareo ny ankia zaka zany Mokotara ndreanao mbo tsy teraka gymnase Majunga efa teo zao mbola nisoma basket zao fa nisoma basket tao zao niasa tamy Kalizy ao fandehananay Djamily Toto président Fokotany Manjaro Soa antonio azy fa ay Djamily Topoky Layary reny zay jiaby tao Zokobe Dany be oh gymnase teo potenareo zaka iny zaka tavelo tsisy raha zany anao Mokotary nina dadi nanao zaka nareo Majunga bonsoir anadji. Non, il faut arrêter, ne prendre les gens comme des cons. Anao voalohany gouverneur beaucoup personne ataoko hoe olo fitondrana ta Majunga tsisy zaka nataonao Salim Mokotary sindrany koa zao tsisy zaka nataoko fa zany anao tsara vahoaka ia vahoaka tsy nahina anakay ta Majunga teo fa anao mokonazy ty nina porte bagage mpitondra kitapony mpianatra rehefa mirava niany aty ary potenareo ny robatinareo Majunga karaha aminay avaratra anio ny robatiny retasianao aya zala anao milefa fanagnany résidence irainao raha lainao mangala fanagna amin'ny résidence anao gouverneur teo ndre mivanga télévision plat maventy raiky tsy leonao ameko anao naka io frère tasanao alifasa naka adressenao io télévision naka plat maventy io ameko anao tsy megnatra frère anao nandeha tamy résidence stationao nangala télévision ny résidence plat maventy be igny maranao tsy haiko zy zako me télévision igny zay olo tamy résidence teo ne zegny olo andeha ampandroso tanàna olo karaha Tasiano regny olo karaha Joseline regny volany stade noany stade amizay tsy ampy mesure ary manara-penitra mialatsiny aminao bora réglazy vola fitady frère atsika samy niantra tampe flotario bora za mahenao loatra fa anao tsy matadidy za masake fa matra tsy niantra tampe flota atsika io école nianaratsika ampe flo fa anao tsy nandeha zisika amy farany fa zay nagnano zisika amy farany anao député ny fitahinao vahoakany Diego bora indépendant na boko mivadika ambadika ry raha Vatomanga niany anao makakotraba zay Diego fa za indépendant koa mivoleza nareo mavandy olo mianatra raha tsara olo magnano raha tsara zahava baka tsika Diego mbola tsy enkinefa fa firy fanjava firy taogna nareo mivona afa magnamboatra zao ino Enelec mbola tsy vita foa Enelec ben justement zay boka raha volaniko eto frère atsika fa nagna premier vitesse igny atsika zao mampidriky deuxième vitesse maximum après atsika mitatsika troisième vitesse raha vognatsaina deuxième vitesse atsika zao mila maximum io mila atsika jiaby eketo na anao piasa panjakagna na anao piasa privé na anao mampiasa tegnanao tompiny ray aman-dreny fahazambela raiky amy zanaka atsika ny cura reto le raha fa nitsika jiaby eky zo c'est le moment atiavako volagna zala tsy mety igny
izy koa mbola zalahy io foko koa mbola zalahy reo faiky tsy haiko eky ao izy tegna sérieux mariny volagna dada igny ke zegny koragna ndesiniko aminareo niany ry havako aby il faut changer le système atsika fa nagnano première vitesse igny atsika zao mitriky alatsa deuxième maririnigny ro nefa sitry sahira ambario be mitsangana io tsisy olo tapenambava zegny anareo kaza magneky fa nareo ndraiky koa tsy agnaraka volagna zoky be anareo vany mafo oro asindro amy tanàna ao anareo ke zegny izy ry havako aby isorako anareo nitandregny nagnaraka ambava homagna ampo mietritry zoky be tsy mitady sezy za vola aminareo za misy sezy de sezy bureau nde table à manger za misy canapé ino raha tediavako sezy za mitady vahoaka mba hiaigny milaminy za mitady firenena mba tsy ho disitry nefa ny manan-karena mangetahetagna bolaka isorako atsika jiaby bon après-midi